okupatsirani nkhanizi ndine Chancellor Zabanda. Poyamba tione mitu yake. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za malamulo yayamba kuunika mabiro ofuna kusintha malamulo azachisankho. Anthu asanu ndomwe awayese mayeso pa udindo wa mtetezi wa anthu mdziko. Wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Salo Silima wati zokonzekera msonkhano wa Zodiak zili mchimake. Mzamasewero tiwaonere banda ndali nafe puwa akayimirira dziko lino ku mpikisano wa masewero wa anthu olumala wa Paralympic Games ku Japan. Tindizi ndi zina kani pomwepo. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za malamulo yayamba kuunika mabiro ofuna kusintha malamulo azachisankho omwe nyumbayi inawakana mchaka cha 2019. Wapampando wa komiti apita dimba wadaphunguwa akufuna kuti nkhani monga yokhuza kukhazikitsa mipando 30 ya aphungu achizimayi a nyumba ya malamulo idziwike mathero ake. Tindiza mbiri mulipotiri. Komiti ya nyumba ya malamulo iyi yakumana kale ndi akuluakulu akubungwe la Malawi Law Commission ndipo ikuyembekezeka kukumana ndi akuluakulu akunduna wa zachilungamo. Pomwe komiti iyi inakumana ndi akuluakulu akubungwe la Malawi Law Commission, aphungu a nyumba ya malamulo anagwirizana ndi ripoti la bungwero pa mfundo yakuti ndondomeko yosankhira makomishona a bungwe la MEC ndiyenera kuiunika. Iwo anati momwe zinthu zilili pano, anthu ena monga omwe amayima paokha pa zisankho sakhala ndi mphamvu yosankhanawo makomishona chifukwa zipani zokhazo zomwe zili ndi aphungu ochuluka nyumba ya malamulo ndi zomwe amazilola kuchita izi. Wapampando wa komitiyo apita dimba wati ntchito yomwe komitiyo ikugwira ithandiza kudziwa tsogolo la mabiruwo pa nkhani monga yakuti pakhale mipando yapadera ya aphungu achizimayi. Ndipo ena mwa aphunguwo akufunanso kuti anthu omwe adziwa alola kupikisana nawo pa maudindo osiyanasiyana pa chisankho adzikhala okhawo omwe ndi mbadwa za mdziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Malawi Law Commission, Mike Chinoko, ati bungwero ndi lokonzeka kuchititsanso zokambirana zokhudza mabiruwa ngati kungayenere kutero. Nyumba ya malamulo inakana mabiruwa mchaka cha 2019, koma zinthu zina monga mfundo yakuti president adzimusankha mavoti oposa theka la mavoti onse anayivomereza kudzera pa mabiru ena omwe anapitanso nyumba ya malamulo pokonzekera chisankho cha chaka chatha. Ndine Winston Kayimira malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe. Anthu asanu akuyembekezeka kuchita mayeso a udindo wa mtetezi wa anthu kudzera komiti ya nyumba ya malamulo yoona zolemba anthu ntchito. Udindowu wakhala ulibe munthu kuchokera pomwe Amartha Chizuma anawasankha kukhala mkulu wa bungwe la ACP. Wapampando wa komiti ya Joyce Chitsulo wati atatu mwa anthuwa ndi amayi. Ombudsman si munthu amene amasankha ngati Parliament timangopanga advertise mu news ngati imene mapangira ntchito ina iliyonse. Nde Public Appointments Committee mapanga interview ya ntchito munthu munthu yono ifeyo tikangompanga interview basi ndi kuti tamutenga. Nde pakali pano tapeza anthu 5, anthu analembera analipo 11. Kozi sizinali zophweka tinene chilungamo. Falensa amene analembera yanalooneka kuti atha kuigwira ntchito yetu. Komano beti nayenera tisankhe amene timaona kuti 5 amene timaona kuti aposa anzawo ndi tasankhapo anthu 5. Chimene tapanga pano ndikuyilembera Malawi Law Society kwapempha kuti atuze zambiri za anthu amenewo kuti akamabwera ku interview tikhale kuti anthu tikwadziwa kuti kodi anthu andi ndani. Nde tikapanga choncho tikapanga interview ndoti amene adzakhale okhoza bwino pa anthu 5 ndi amene tidzamtenga. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Salo Silima wati zokonzekera za msonkhano wa Zodiak tsopano zikupita kumapeto. Polankhula atayendera zina mwa ntchito zokonzekera msonkhanowu, Dr. Chilima anati atsogoleri a mayiko ena ayamba kufika mdziko muno la Mulungu. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adauza atola nkhani la Mulungu kuti dziko lino ligwiritsa ntchito 4 biliyoni kwacha ku msonkhanowu omwe uyambe pa 9 August mpaka pa 19 mwezi omwe uno. Zuleka nango walemba ripoti ili. Patsala masiku ochepa kuti msonkhano wa mayiko a mgwirizano wa Zodiak uchitike. Masiku akubwerawa pamene atsogoleri a mayiko akunja akhala kufika mdziko lino, msewu ochokera ku bwalo la ndege la Kamuzu International ukhala utangaunika. Malo ogona alendo akuyembekezanso kukhala odzaza. Pamene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amafika kuchokera ku Mangalande, iye adauza wachiwiri wake Dr. Salo Silima kuti ayendetse komiti yoona za chikonzero cha msonkhanowu. Lachitatu mmawa, Dr. Chilima adali atayamba kale kuyendera malo omwe akukonzedwa pokonzekera msonkhanowu. Msonkhanowu uyamba lolemba pa 9 August kufika pa 19 mwezi uno. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dzikoyu wayamikira zomwe zikuchitika pokonzekera msonkhanowu. Kuona kwanga kuyambira mmawa mmene timakamba ku airport kubwera pamene tili pano tikutsirizira ntchitoyu yagwirika. Pachichewa titero kuti yagwirika bwino, ndipo tikadakhala kuti ndi
masamu kapena kuti anali mayeso tikananena kuti tadutsa kale pa 92% kwatsalako ndikochepa ndipo ndi chikhulupiriro chathu kuti lero ndi lachitatu pomafika lachisanu tikhala tili pa 98-99 kuti loweruka timalizitse 100%. Chimene nganene ndichi kuti komiti imene a president anakhazikitsa kuti ione ntchito imene ikukonzekera bwino msonkhano wa SADC imene ikutsogozedwa ndi anduna oona nkhani za maiko ubale wathu ndi maiko ena ona monkaka. Komiti imene yagwira ntchito yotamandika ndipo kuchokera kuja ku airport zinthu zikuoneka kuti zikutheka ndithu monse umu kufikira pano timeta salatu ndi mwina mukupentapenta koma kwakukulu kwatheka ndithu ndi tiyamikira anzathu amenewa kuti agwira ntchito yabwino ndiponso kumene kwatsalako masiku awiriwa timalizitse kuti alendo akamabwera zikhale zabwino. Msonkhano wa SADC ukuyembekezeka kutukula chuma cha dziko lino pamene upereke mwayi oti atsogoleri a maiko enawa akaone mwa zina zinthu zokopa alendo. Unduna wa zaumoyo wati dziko lino ligwiritsa ntchito 15 billion kwacha pofuna kugula katemera 1,860,000 wa Johnson & Johnson pansi pa ntchito ya AVAT. Mkulu wa unduna wa zaumoyo Dr. Queen Duwe watiuza kuti undunawo wayitanitsa katemerayu pansi pa ntchitoyi ndipo akuyenera kufika mdziko muno kumapeto kwa chaka chino. Toera kumwenda walemba ripoti. Lachiwiri mkulu wa Africa CDC Dr. John Kengasson wauza nyumba yofalitsa nkhani ya CNN kuti ntchito yofuna kuti katemera wa COVID-19 afike m'maiko aku Africa ili mkati pomwe akhala akupereka katemera 400 million pansi pa ntchito ya AVAT pomwenso 1.5% ya chiwerengero cha anthu m'maiko Africa ndiomwe alandira katemera. Dr. Kengasson ati katemerayi wagulidwa ndi misonkho ya m'maiko Africa. Kutsatira izi mkulu ku unduna wa zaumoyo Dr. Queen Duwe wauza Zodiak kuti dziko lino likufuna ligule katemera 1,860,000 pansi pa ntchito ya AVAT. Ndikulamba kaleli kugula pyolera mndondomeko imene AU akonza. Ndi ndondomeko imene itamba kale zimene timayeneka kuchita amene yotawadetsayo tikugula pafupi $19 million. Katswiri pa zaumoyo ya maziko matemba ayamikira ganizoli ponena kuti laonetsa chidwi kumbali ya boma pomwe anthu ambiri akufuna kulandira katemerayi. Ndikukhulupirira kuti zimene zithandiza kwambiri kuti dziko lathu lithe kubaya muza kuti katemera wina tikulandira kwa facility 20% komanso kubwera winanso another facility imene kuti pasa koma kuli gapu yayikulu komanso kuona mmene matenda alili panopo kukhulupirira mahala afuna chitezi and pressing order mu nthawi yake ndi zonse zabwino zoti zithandiza ambiri kuti anthu akafuna vaccine m'maderamo asamavutike kuti anthu ambiri atetezedwe. Dr. Duwe ati katemerayi akuyembekezeka kufika mdziko muno kumapeto kwa chaka chino. Kupatula katemerayi dziko lino likuyembekezeka kulandira katemera 372,000 wa Johnson & Johnson kumathero a sabata ino komanso katemera 360,000 wa AstraZeneca kumapeto ya mwezi uno. Kufika pa 3 August anthu 142,000 alandira katemera yense muwiri wa AstraZeneca pomwe anthu 456,000 alandira katemera mmodzi. Malo mwa Zodiak kuno kunzuzu ndine Toera kumwinda. Pakadali pano akatswiri mu ntchito za umoyo alangiza anthu kuti sakuyenera kulandira katemera wa COVID-19 pomwe akumva zizindikiro za matendawa. Akatswiriwa Dr. Victor Miti komanso Professor Maureen Chirwa ati kulandira katemera pomwe munthu ali kale ndi tizilombo toyambitsa COVID-19 ndi koopsa. Iwo ati anthu omwe akumva zizindikirozi akuyenera kuwapima kaye asanabayitse katemera. Rafael Mlozowa walemba ripotili. Masiku apitawa paoneka kusinthika pakaganizidwe ka Malawi pa nkhani ya katemera wa COVID-19. Kwa nthawi yoyamba dziko linaona anthu ochuluka kuthamangira katemera. Izi sizikutanthauza kuti ndi onse amene asintha pakaganizidwe kawo pa nkhani ya katemerayo. Pano akatswiri awiri azaumoyo Dr. Victor Miti komanso Professor Maureen Chirwa ali ndi uthenga ofunika kwambiri pa nkhaniyi omwe ungathandize kuti kaganizidwe kena kachabe pa nkhani ya katemerayo kasinthe. Mwachisanzo pakhala pali kusalongosola bwino pa nkhani zoti anthu ena akalandira katemerayo akumamva ululu ochuluka, koma Dr. Miti ati matupi amachita zinthu zosiyana akalandira katemera ndipo mwina nkothekanso kuti ena akulandira katemerayo atatenga kale COVID-19. Malingana ndi Dr. Miti, ngati munthu ali kale ndi COVID-19 sakuyeneka kutenganso katemera. Ngati munthu ali kale ndi kachirombo komanso tonjezeraponso katemera amene zimapangisa thupi lake lija kuti ligwire ntchito ndi ukali ndi mphamvu
zimenezi zikhoza kuyika moyo wa munthu pa chiopsezo kapena mwina munthu atha kumwalira kumene. Profesa Maureen Chirwa akugwirizana kwambiri ndi Dr. Miti ponena kuti chinsinsi chakatemerayo nkudziwa mmene mthupi mwako mulili usanalandire. Aliyense azimvere mthupi mwake mmene mulili kuti akabayise chifukwa tiyenera ndithu tonse timulandire. Lachisanu dziko lino likuyembekezeka kulandira katemera wina wa Johnson & Johnson komanso mitundu ina zomwe zipereke mwayi kwa Malawi kusankha mtundu wa katemera amene akumufuna. Malo mwa ZBS ndi Rafael Mlozowa. Tikadali pa nkhani za COVID-19 ogwira ntchito ku bungwe la Malawi Electoral Commission MEC akukonza zokumana ndi mabwana awo pa ganizo lowaletsa kupita ku ntchito ngati sanalandire katemera wa COVID-19. ogwira ntchito akudzera kwa wachiwiri kwa mkulu wa bungwe lawo Sylvester Luka wati iwo ndokwiya kamba kuti ganizo lili kutsutsana ndi ufulu wawo wa zaumoyo. Chimwe padatha walemba ripoti ili. Ogwira ntchito ku bungwe la Malawi Electoral Commission MEC ati ndi okwiya kamba ka ganizo loti onse omwe sanalandire katemera wa COVID-19 asapite ku ntchito. Iwo agwirizana zokumana ndi mabwana awo pa ganizoli ponena kuti ndi lotsutsana ndi malamulo omwe boma linayika oona za COVID-19. Sylvester Luka ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la ogwira ntchito ku MEC ndipo wauza Zodiak zokambirana zichitika lachinayi lino. Tikumana ku mawa tikhale pansi ndi kuunika zidandaulo zimene zabwera kuchokera kwa ma member of staff then tipite nazo so ku commission kuti atithandize ngati angatimvere then tione kuti tipanga motani. Bungwe loyang'anira ufulu wa ogwira ntchito la Malawi Congress of Trade Unions MCTU kudzera kwa mlembi wake Amadalitso Njolomole wati ganizoli ndi losalemekeza ufulu wa anthu ogwira ntchito ndipo bungwe la MEC liliwunikenso. Mukudziwa ino kunena kuti katemera amene yuyu aliyesa amapita kabayitsa mwakufuna kwake ndi zimene apangazo tikhoza kunena kuti ndi tsankho lenileni limene likuonetsa kuti sanaganize bwino komanso akuphinja maufulu a munthu pa ntchito. Posachedwa apa tikhala pansi tikumana ndi anzathu a Electoral Commission tiunikirane kuti chikuvuta ndi chani chimene akufuna kupanga iwowo. Mosemphana ndi zomwe bungwe la MEC lanena, nduna ya zaumoyo akhumbize kandodo chiponda yati kulandira katemera wa COVID-19 ndi ganizo la munthu payekha. Ngati kunduna tinanenaso kuti koma sitikakamiza wina aliyese kuti pitani mukalandire mukapandolandira kati kumangani anthu koma tingwauza ubwino oti munthu ulandire katemera ndipo pano amalawi ambiri achilandiradi ife tizifunadi ndithu kuti amalawi ambiri alandire katemera ameneyo koma sitikakamiza kuti katemera aliyese alandire. Bungwe la MEC lakhala bungwe loyamba la boma kuletsa anthu kuti asapite ku ntchito ngati sanalandire katemera wa COVID-19. Ndine Chimwemwe padatha malo mwa Zodiak. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak ndi zambiri posachedwa pa nkhani pomwepo. At Access, we believe that data is life because we know that you want to know what's happening out there. And you also need to share what's happening with your life. You like to say hi to your friends, like what they do, and also sneak up on your experience. Access Data, the only truly affordable, fast data in Malawi. Visit your nearest Access shop and enjoy the best data deals and access your world. Access your world. Glale Shopping Mall. Antuni, Glale Shopping Mall. Di shopping mall yokhayo muno Malawi yomwe yamangidwa mwa makono komanso mupatsa chidwi. Glale Shopping Mall ili moyang'anizana ndi Bingu National Stadium ku Area 49 ku Lilongwe. Shopu iliyonse ili ndi magetsi ndi mita ya madzi payokha. Chitetezo pamalowa ndi chokhwima zedi chifukwa mpanda wonse unazunguliridwa ndi waya wanyesi ya magetsi. Pali magadi komanso makamera aja a CCTV. Poganizira matenanse mu nyengo ino ya corona, Glale achotsera mitengo ya mashopu awo motere. Mashopu omwe ali kumaso ali pa 300,000 kwacha malo mwa 450,000 kwacha. Mashopu omwe ali mkati mukulido ali pa 200,000 kwacha malo mwa 350,000 kwacha. Glale Shopping Mall ndiye Malawi nchifukwa chakenso akuganizira Amalawi. Fulumirani mwayiwu usakuphonyeni.
mukafuna kudziwa zambiri imbani foni pa manambala awa 0999 924 219 kapena 0998 149 292 komanso 211 294 812. Glale Shopping Mall. Glale Shopping Mall. Glale Shopping Mall. Yatsani moto, ikani poto, tipike nsima. Mfawa sunshine, man pasam pava mai. GM sapigile wina, munga di kweteke se mima. Egola sunshine, kuwala twan twan, looking so fine fine. Kukuta pam pam, ufawa sunshine. Ndikawawa, ndikawawa. Ufawa sunshine, ndikawawa, ndinyatwa, ndinyatwa. Munthu mmodzi payekha sangamange mudzi, koma anthu angapo kubwera pamodzi timati uwu nde mudzi. Pamodzi tili ndi kuthekera kobweretsa chitukuko mdera lathu. Network yathu ya Chimalawi ya TNM yakhala ikuthandiza madera ambiri mu njira zosiyanasiyana. Komano pano TNM ikufuna kupitiriza ntchitoyi mogwirizana ndi ife eni ake amudzi. Ndi Nkhani yabweretsa TNM mudzi wathu. Mukagwiritsa ntchito TNM poimba foni, kutumiza ma SMS, kugwiritsa ntchito internet kapena kugwiritsa ntchito mpamba, chaka chilichonse TNM idzipereka 1% kapena 1 kwacha pa 100 kwacha iliyonse ya ndalama zomwe yapanga kuti ithandizire pa chitukuko chomwe anthu akufuna mdera lawo. Tikabwera pamodzi ndi kugwirizana chimodzi, tikhoza kupanga zazikulu m'mudzi wathu. TNM mudzi wathu. Umodzi unamanga mtolo. Ndondomeko zidzatsatidwa. Maulemu aperekedwa kale. Ife timafuna tidandauleko kwa mfumu ndale ndi wathu mwachokera ku district. Kodi ndi mmene kwagwera mliri wa COVID-19 uwu? Tikumva mauthenga akuperekedwa okhudza ndi mmene tingapewere matenda awa. Ndipo kwakukulu nkhani yake ndiyokhudza madzi komanso ukhondo. Koma kudera kwathu kuno tili ndi vuto la madzi lalikulu. Mijigo ndiyoperewera. Tili ndi umodzi umene ulolimbira nanso kutengera kuchuluka kwa madera amene amathandizika ndi mjigowu. Mzipatala, mmisika ndi m'madepoti mulibenso madzi odalirika kuti munthu angasambe m'manja. Mulibenso zimbudzi zokwanira. Ndiye tidziteteza bwanji ngati tilibe madzi aukhondo? Ife lero tikufuna mutionjezere mijigo ndi mipopi madzi mzipatala, mmisika ndi m'madepoti kuti ife tipititse patsogolo ukhondo. Ana athu ndale ndonse tikhale ndi moyo, tipewe kutenga matenda a COVID-19. Atsogoleri a mizinda, tetezani anthu anu powapatsa zoyenera monga madzi ndi zimbudzi zokwanira mzipatala, m'masukulu ndi m'madera kuti apewe kutenga matenda a COVID-19 kuti akhale ndi moyo. Matenda a COVID-19 ndi opeweka. Takulandiraninso ku nkhani zathu, tione mitu ya nkhani izi tisanapitirire. Komiti ya nyumba ya malamulo yona za malamulo yayamba kuunika mabilo ofuna kusintha malamulo azachisankho. Anthu asanu ndomwe awayese mayeso pa udindo wa mtetezi wa anthu mdziko lino. Wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Saul Silima wati zokonzekera msonkhano wa Zodiak zili mchimake. Ndipo mzamasewero tiwaonere banda ndali nafe kuwa akayimirira dziko lino kumpikisano wa zamasewero wa anthu lumala kwa Paralympic Games ku Japan. Popitirira ndi nkhanizi, ripoti la kafukufuku wa ntchito zokopa alendo lasonyeza kuti 87.5% ya anthu mdziko muno amalephera kuyendera malo achikoka kamba kavuto la ndalama. Nthambi ya National Statistical Office yomwe inachita kafukufukuyu yatinso maulendo a anthu ambiri amangokhala oyendera abale ndi anzawo osati malo okopa alendo. Nduna yona zokopa alendo Dr. Michael Usi ati boma lili kalikiliki kukweza ntchito zokopa alendo kuti amalawi ochuluka adzitha kufikira malowa. Hapenjera mmano walemba ripoti. Ladies and gentlemen, Mkulu wa nthambi ya National Statistical Office Amese Kanyuka wati ripoti la zokopa alendo lomwe atulutsa likufotokoza zinthu zofunika chidwi potukula ntchito zokopa alendo mdziko lino. Anthu amakhala ndi chidwi
kuti ayende koma ambiri ayi omwe nasakwanitsa 87%, 8 posipitira 8 pa 10 akufuna atayenda kumamakanika, 5 pa 10 amakhala opandiratu chidwi. Izizi ndi madera amene a tourism ministry akhoza kuona kuti kodi angapange bwanji. Nduna ya zokopa alendo Dr. Michael Usi yati boma likuonetsetsa kuti ntchito zokopa alendo zikupita patsogolo komanso kuti anthu ochuluka adzikwanisa kuzipeza. Chimene tingachite ndikosa kuti anthu ambiri alowemo mu business imene ya zokopa alendo, kuti nkhani yoti ndi angati amene akubweresa ntchitozo ndi amene akuzifuna zithe kusogolera kuona kuti mitengo ikhala bwanji. Komanso munga boma tili ndi ndondomeko imene tifuna kuti tikweze ntchito za zokopa alendo mziko muno, ndipo chita izi nkhani zimene zonso zayikidwamo kuti tizikambirane. Ntchito zokopa alendo zili mbali imodzi mwa ndondomeko zokwaniritsa masomphenya a chitukuko cha dziko lino a Malawi 2063 kamba kakuthekera kwake kolemba ntchito anthu ochuluka. Mkulu wowerengera chuma cha boma mdziko muno a Jane Munyenyembe wadandaula ndi mavuto amgonagona amomwe chuma maunduna ochigwirisira ntchito chaka ndi chaka monga kusatsata ndondomeko pogula katundu, kulephera kusunga uthenga, kulipira ndalama popanda chilolezo komanso kulephera kulongosola mabuku aku bank. Idzaziyankhula lachitatu kudowa pa maphunziro akuluakulu wowerengera chuma ku nthambi ndi maunduna a boma. Aunyango Nkhoma walemba ripotili. Mkulu wowerengera chuma cha boma mdziko muno a Jane Munyenyembe wati mavuto amgonagona amomwe chuma maunduna ndi nthambi zina za boma akuchigwiritsa ntchito chaka ndi chaka ndikamba kusintha kwa ndondomeko zina za boma. Iwo anatchula mavuto monga kusatsata ndondomeko pogula katundu wa boma, kulephera kusunga uthenga, kulipira ndalama popanda chilolezo, komanso kulephera kulongosola mabuku aku banki. Amunyenyembe anena izi lachitatu kudowa pa maphunziro amomwe ogwira ntchito mboma angagwiritsire ntchito chuma cha boma, ndipo apempha sukulu ya Malo Institute of Management MIM kuti ithandize kuthana ndi mavutowa. Zimatheka kuti ma-ministries ndi departments omwe ali ndi ma-issues amene wa chaka chino ikamabwera the following year amapezeka kuti ndi ma-ministries ena koma ndi ma-issues ake omwewo chifukwa choti mwina nthawi zina chifukwa choti malamulowa tili nawo koma mwina chifukwa choti sitimakumbutsana pafupi kuti anthu tizidziwa kunena kuti timayenera kupanga zinthu ngati zimenezi. Ogwirizira udindo wa mkulu wa sukulu ya Malo Institute of Management a Samson Sigelo wati sukuluyi yakoza maphunziro apadera oti anthuwa azigwiritsa ntchito mwaukadaulo komanso motsata malamulo chuma cha boma. Tangwaitana kunono kuti tiakumbuse zina ndi zina zimene angathe kumachita pamene akugwira ntchito yawo siku ndi siku. Ndi cholinga chotino kuwerengera chuma mboma kusinthe komanso ndi kuti zambiri zisinthe monga mudziwa kuti boma kuti liyende limafunika chuma. Mkulu wa bunge la CSAT Awire Kambwandira wati vutoli ndikamba kuti anthu ogwira ntchito mboma amatetezana akasokoneza chuma cha boma powasintha unduna kapena nthambi ya boma yomwe akugwirako ntchito, ndipo wati nzika za dziko lino ziyambe kutengera anthu otere ku bwalo la milandu. Owerengera chuma cha boma omwe achokera nthambi ndi maunduna osiyanasiyana a boma achita maphunziro kudowa kwa masiku atatu. Malo mwa Zodiak kuno kudowa ndine Aunyango Nkhoma. Tsopano tipite ku nkhani za masewero. Tiwaonere banda ndali nafe Pruwanda amene akayimire dziko lino ku mpikisano wawo ochita masewero amene ali ndi maulumali wa Paralympic Games umene uyembekezeka kuyamba pa 24 mwezi uno mpaka pa 5 September mu mzinda wa Tokyo ku Japan. Awiriwa adziwika pa msonkhano wa Nkhani umene wachitika lachitatu ku Kamuzu Institute for Sports mu mzinda wa Lilongwe. Sambanda ali ndi ripoti. Mtsogoleri wa bungwe la ochita masewero aulumali la Malawi Paralympic Committee a James Chiutsi anati taonere banda ndi ali nafe Puwa ali ndi mtima ofuna kupambana mphoto za mendulo chifukwa anadutsa njira yogulira malo ku Japan imene inali yovuta koma anakwanitsa kuchita bwino pa mipikisano ya chipulula imene inachitikira mdziko la Morocco ndi maiko ena.
Achiutsi anati taonere banda amenenso anapita ku mpikisano omwewu ku London mchaka cha 2012 ndipo anachita bwino pa mipikisano ina ku Dubai ndi ku Rio mdziko la Brazil, komanso ali nafe powa amene anayimirira dziko lino ku mpikisano wa Regional 5 African Union Sports Council Games dziko la Mozambique kumayambiro a chaka chino ndi chilimbikitso kwa anzawo ena amene ali ndi ulumali koma amadziyang'anira pansi. Fero ngati Paralympic tikuwalimbikitsa anthu kuti ayang'ane chimene angathe kupanga. Tsopano awiriwa akupruva olo kutsimikizira azinzawo kuti ataona ni anzathu amene ali ndi ulumali koma tikumva kuti akupanga izi mpaka napano akupita kuti okay. Ndikuti ngakhale ife tisaziyang'anire tokha pansi tikuziwa kuti pali ena abe amafuna kuwabisa ana aja chifali ndi ulumali. Izizi zikulimbikitsa aliyense kunena kuti iya ameneyo ndi amene mwina sogolomo nazandelere ndi amene azandiyese olo ndi amene angaziyang'anire yekha. So kupita kwa awa awiriwa kukulimbikitsa mbali zosiyanasiyana. Ndipo nduna yoona kuti palibe kusiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo, ana ndi chisamaliro cha anthu, mayi Patricia Kaliati anati taonere banda ndi ali nafe powa ndi zitsanzo zimene zaonetsa kuti olumalanso ali mkuthekera kochita bwino pambali pa mavuto monga kusalidwa komanso chitonzo. Ndimene timanda paja kuti kukhala ndi ulumali sunena kuti munthu sungakwanise panga china chilichonse. Tichepesenso kunyoza anzathu aulumali chifukwa tizingona ngati kuti ifeyo tilibe ulumali. Ndi akuonesa zitsanzo zabwino kwambiri kwa anzathu kwankhalenso makolo amene amatsekerana mnyumba kuti alekere tikutsekerana nyumba atumize ku sukulu komanso atumize ku mapulogalamu osiyanasiyana kuti nzeru zimene Mulungu wampasa matalenti amene iye ali nawo aonese poyera. Taonere banda amathamanga mtunda wa 1500 meters pamene ali nafe powa amathamanga mtunda wa 400 meters. Awiriwa akuyembekezeka kunyamuka mdziko muno pa 14 August. Ndipo timu ya Nyasa Big Bullets sinapambaneko ku mpikisano wa chaka chino wa Sekafa Kagame Cup pomwe yalepherana 1-1 ndi timu ya Express FC ya ku Uganda mu mzinda wa Dar es Salaam dziko la Tanzania lachitatu. Chukepo Nsoya anagoletsa chigoli cha timu ya Bullets mchigawo chachiwiri. Timu iyi inalepherananso 1-1 ndi timu ya Young Africans Yanga ya ku Tanzania masewero otsekulira mpikisano wa Mulungu lapitali. Mpikisano wa Sekafa Kagame Cup ukupereka mwayi kwa matimu angapo amene akutenga umbali kukonzekera mpikisano wa CAF Champions League ndi Confederation Cup imene ndime yake yachipulula ikuyembekezeka mwezi wa September. Apanso ndipo mtsiriziro pa nkhani zathu koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Komiti ya nyumba ya malamulo yona za malamulo yamba kuunika mabiro ofuna kusintha malamulo azachisankho. Anthu asanu ndomwe awayese mayeso pa udindo wa mtetezi wa anthu mdziko lino. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulo Silima watizokonzekera msonkhano wa SADC zili mchimake. Muzamasewero tiwaonere banda ndali nafe powa akayimirira dziko lino ku mpikisano wa masewero anthu olumala wa Paralympic Games ku Japan. Werengani zambiri pa website yathu zodiakmalawi.com. Maluma nzanga onse ndine Chance Moza Banda. Mahoma nonse.